Ncig seb Kheej Khoom thiab, cov tsev no zoo nkauj kawg na. Pob tim hav dej rau puag tim no na. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshav ntuj kub tshav ntuj nrig kho siab zim thiab. Thaum no yog 9 moos rau 10 moos ntawd xwb, tsis tau muaj neeg tuaj ua si pes tsawg thiab kuj tsis tau muaj neeg li. Ntawm no mas kom neeg tuaj ua si coob mas yog thaum 5 moos rau 6 moos ntawd. Teb chaws no zoo ua si kawg li, thaum lub hnub qaij kiag rau tim npoo ntuj mas neeg tuaj ua si coob kawg nkaus tej no na, tuaj ncig sib taug kev no thiab. Lawv ho tuaj yuav khoom ntawm cov hab uas hauv no thiab. Thaum tsaus ntuj ces sab pem no lawv kuj tuaj teeb cov tab laj tsaus ntuj, muag khaub ncaws ntau kawg nkaus li. Cov tsev no ces lawv ua sib twb daws li no xwb na. Lawv ua tab laj muag khoom muag khaub ncaws rau hauv no. Tus puag tus sawv puag nram no ces yog cob a nub voos ntawd na. Vaj raws ib rab ntaj thiab taw tes rau puag tom uas tus tej nab qhoom tod na. Cov tsev hauv no ces lawv ua sib twb daws pem no xwb. Kheej Khoom na, tej tug yog tsis tau tuaj ua si txog los tuaj thiab zoo nkauj kawg kiag na. Lub tsev siab puag nram no yog lub hoo hees uas siab tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog no ne. Lawv hu ua Don Cham Palace no na lub nram no. Tus caub no, caub nub voos no, leej twg muaj kev sib hlub tuaj cog lus tej no yeej tau tib si na. Ntawm no lawv tseem yuav pawj lub xuam tshiab nyob rau ntawm no na. Tseem kiag yuav pawj no xwb. Qhov chaw no los kuj yog ib qhov chaw lawv pawj kiaj kab uas nws ua txog cov qub txeej qub teg los yog cov khoom npu las tej ntawd na. Phim hnav ib co khaub ncaws Suav los yog khaub ncaws Kaus Lim tuaj ncig ua si rau teb chaws no kawg na. Lub no los kuj yog ib lub tsev hoo hees thiab zoo kawg nkaus li lub tsev no. Lub puag nram no los kuj yog ib lub hoo hees thiab xwb na. Tus dej Nab Khoom no ces ntws rau puag nrad nkaus vos rov qab rau puag sab nrad lawm thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li. Teb chaws ua si hauv no, qhov no yog qhov lawv pawj tshiab zoo nkauj kawg li. Muaj hluas nkauj hluas nraug tej los coj tuaj ua si tej no na. Cov muaj poj niam me nyuam los coj poj niam me nyuam tuaj thiab. Cov ho muaj txiv lawm los coj tus txiv thiab coj tej me nyuam tuaj ncig ua si tej no na. No yog hab kas fes lawm, ncig ua si sab sab ces los haus kas fes los noj khoom tej no na. Zoo nkauj kawg, txoj kev no ces lawv tsis pub tsheb nce nram tuaj na. Nqis pem no los nkaus nkaus xwb ces koj yuav khiav li cas los yeej tau tag nrho ne. Lub Don Cham no kuj yog lub hoo hees uas zoo thiab tau maj dab tham dab dab xam kuv nws na. Muaj sij hawm ces tuaj ncig ua si tej no na. Sab no lawv kuj ua kev rau neeg taug thiab na, koj tuaj khiav los yog tias caij tsheb thij tuaj ncig ua si tej no los yeej tau ib yam nkaus ne. Zoo nkauj kawg, txoj kev no yog txoj tawm tom uas hoo hees tom no los. Li ntawd na, leej twg ho muaj sij hawm los tuaj ua si tej no tau na, mam sib ntsib dua na.